Class stand. We are standing up. Greetings. Good day to all Sierra Leoneans, wɛrɛva usay yu de. Dis na di program kɔl Love Salone ɛn lɛf bay dat, mi we de tɔk to una, mi na Adebayo. Mi pipul dɛn na Salone tide, di 21 of August 2022. Mi pipul dɛn, tide a gɛt a very important message fɔ una egen. Ɛn a kin ɔlwez tɛl una se if wi slip, wi wek, natin nɔ apin, lɛ wi tɛl Papa Gɔd tɛnki. Mi pipul dɛn na Salone, tide a gɛt tri mɛsej fɔ una egen. Bupɔ mek bɔt, ɛn tu una no se na stori wi de pul. Wi go kɔntinyu fɔ pul di stori we pipul dɛn want fɔ yɛri. Wi go kɔntinyu fɔ se di tin dɛn we pipul dɛn want fɔ no. Ɛn tu una no se na wi gɛt di man dɛn insay di man dɛn man dɛn. Sierra Leoneans, we move 2022. Na insay di man dɛn sistɛm, na de wi yon sistɛm de ple. Na insay pawpa, na de wi fɔm pawpanistik. Na insay soja, na insay soja tim, na de wi fɔm soja. Tide, a want fɔ tɛl Papa Gɔd tɛnki. Tɛl am tɛnki, tɛl am. Tɛl Papa Gɔd tɛnki fɔ wetin i du, wetin i du, wetin i du fɔ wi, fɔ wi. Wi go tɛl am tɛnki. Wetin i du, wetin i du fɔ wi, fɔ wi. Wi go tɛl am tɛnki. Tɛl am tɛnki, tɛl am. Tɛl Papa Gɔd tɛnki. Tide, Sierra Leonean go sɔprayz. Tide, Sierra Leonean go wɔnda. Tide, Sierra Leonean go se, wetin apin tide fɔ mek Adebayo tɛl Papa Gɔd tɛnki? Ɛnitin na dis wɔl, i gɛt tɛm. Dɛn se patient dog eat fat bone. Di tɛm dɔn kam fɔ mek wi Sierra Leonean dɛn jubilate. Di tɛm dɔn kam fɔ mek wi Sierra Leonean sɛlibret. Di tɛm dɔn kam fɔ mek wi Sierra Leonean gɛt fridɔm. Di tɛm dɔn kam fɔ mek wi Sierra Leoneans gɛt dimɔkrasi. Di tɛm dɔn kam fɔ mek Sierra Leonean sɔfanɛs dɔn na Sierra Leone. Sɔmbɔdi go se, wetin Adebayo min? Sierra Leone, wi de na di ɛn krɔs. Dis fayt we wi de fayt agens bad gɔvanans, kɔrɔpshɔn, agens bad pɔlitishan, agens ɛvribɔdi we bad na da kɔntri. Na dɛn wi de fayt agens so naw. And mind you, wi dɔn sɔksid. If ɛnibɔdi nɔ bin biliv Adebayo, if ɛnibɔdi nɔ bin trɔst Adebayo, if ɛnibɔdi nɔ bin rɛspɛkt Adebayo, bigin fɔ rɛspɛkt Adebayo naw. Bigin fɔ sɛlibret wit Adebayo naw. Bigin fɔ no se wi dɔn win dis patikyula fayt. Yu no, a de tek mi tɛm tide fɔ tɔk ɛn ɛksplen ɛvritin we de fɔ apin tide na Sierra Leone. Daddy God is slow, but is sure. Na in na di intanashɔnal kɔmyuniti. Dɛn slo, bɔt dɛn shɔ ɔf wetin dɛn de du. Tide egen, wi Love Salone, wi PPP, ɛn mi, Adebayo, pasɔnali, wi want fɔ kɔntinyu fɔ aknɔlɛj di intanashɔnal kɔmyuniti. Wi want fɔ kɔntinyu fɔ aknɔlɛj di United Nations. Wi want fɔ kɔntinyu fɔ aknɔlɛj di European Union. Wi want fɔ kɔntinyu fɔ aknɔlɛj di African Union. Wi want fɔ kɔntinyu fɔ aknɔlɛj ɛvri sitizin, a patriotic Sierra Leoneans, ɛn kɔntinyu fɔ bi bold ɛn kɔntinyu fɔ stand ɔp fɔ dimɔkrasi na wi kɔntri. Tide, ɛvribɔdi fil se this fight is finished. No, di fayt jɔs stat. Stat in di sɛns, na naw di fɛt stat to Maada Bio. Wi bin dɔn dɔn di fɛt. Wi bin dɔn du wi omwok dɛn. Wi bin dɔn du wetin wi gɛt fɔ du. Tide, di fɛt de wit Maada Bio naw. Tide, Adebayor, Maada Bio, apo opane, mat, mat, mat. Mi ɛn Maada Bio, wi dɔn ol ɔn naw. And now the fight is face to face. Trade bin de go beat around the bush. Naw na face to face. Ɛn na naw Maada Bio de kam fil di it. Na naw Maada Bio de kam fil di smok. Na naw Maada Bio de kam fil di faya. All along, i bin de bypass, i de dɔj. Bɔt naw i nɔ de dɔj egen anymore. Tide, nɔto rispɔnd a de rispɔnd to Maada Bio. A want mek ɛvribɔdi ɔndastand dis tide. Bɔt a de tɔk di tin dɛn we de apin na Sierra Leone, di tin dɛn we dɔn du na Sierra Leone, di tin dɛn, di killings dɛn, ɛvritin we dɔn apin na Sierra Leone, a de kɔntinyu fɔ ɛkspoz dɛn. Mek di international community no. Mek di international community sabi. Mek di international community ɔndastand. Tide, ɛvritin tide we apin tide na Sierra Leone, di pipul dɛn we fɔ stat fɔ bigin blem, wi want fɔ mek am known to the international community, na di civil society, di religious council, di journalist dɛn. Tide, these are the people we responsible fɔ mek Maada Bio kɔntinyu fɔ de kil pipul dɛn na da kɔntri, kɔntinyu fɔ de kɔrɔpt di kɔntri, kɔntinyu fɔ de damej di kɔntri. A want fɔ mek ɛvribɔdi ɔndastand dis tide ɛn mek ɛvribɔdi no. Sɔmbɔdi go se, way yu se na di journalist dɛn? Way yu se na di civil society? Way yu se na di religious council? Bikɔs frɔm di de wan we Maada Bio stat fɔ mek prɔblɛm na da kɔntri, way dɛn nɔ ɛva kɔndɛm Maada Bio ɔf wetin i de du? Way dɛn nɔ ɛva stand fɔ di pipul ɛn di civil society? Bɔt bɛtɛ dat dɛn sidɔm de kɔba kɔba Maada Bio. Wɛn Adebayor bigin kɔs mami kɔs na Sierra Leone, religious council dɛn tinap, dɛn stand agens mi. Dɛn ivin tɛl mi se a de day insay 1 ia. Dɛn se, "Adebayor, yu go kres." Dɛn go swɛ mi, dɛn go rid Quran dɛn fɔ mi, fɔ mek a day, fɔ mek a disgres. Bɔt dɛn nɔ rid Quran fɔ Maada Bio de kil dɛn bɔba dɛn. Dɛn nɔ rid Quran fɔ Maada Bio de kil dɛn papa dɛn. Dɛn nɔ rid Quran fɔ Maada Bio de kil dɛn pikin dɛn. Dɛn nɔ rid Quran fɔ am. Bɔt dɛn stand agens Adebayor. Rid Quran fɔ mi, dɛn se fɔ mek a kres. Rid Quran fɔ mi, dɛn se fɔ mek a day. But look at me today. Bikɔs wɛn pikin tif wan tɛm, yu ɛnkɔrej am, i de tif bak. Maada Bio stat fɔ bigin du bad bad tin dɛn na di kɔntri. No civil society nɔ kɔndɛm Maada Bio. No journalist nɔ kɔndɛm Maada Bio. No religious council nɔ kɔndɛm Maada Bio. Na in mek Maada Bio fil se i kɔmfɔtebul na di kɔntri ɛn du wetin i want fɔ du. Tide wi ɔl si wetin apin. We Maada Bio tek pawa, ɔl di institution dɛn na Sierra Leone, wi ɔl yɛri, wi si di press release we di foreign minister tide mek am klia se dɛn spɛn ova $42 million. Aw fɔ klia Sierra Leone image outside the world, fɔ mek Sierra Leone nem fayn na di international community. By how? By bribing da institution dɛn ya, di MCC, di Freedom House, di Commonwealth, right? Di World Bank, ɔl di pipul dɛn we de riprizɛnt dɛn pipul ya na Sierra Leoneans dɛn we de, Maada Bio tek in yon pipul dɛn ɛn put dɛn de, de pe dɛn huge of amount of money fɔ mek dɛn nɔ ɛkspoz di bad tin dɛn we Maada Bio de du na di kɔntri. Tide, if una wach, dɛn tek Umaru Fofana in wɛf, dɛn gi am wok na State House. Dɛn de pe Umaru Fofana, we mek Umaru Fofana de kɔba dɛn dɛti tin dɛn. Na in mek Maada Bio jɔs fil se i kɔmfɔtebul na in zon. Na in mek i nɔ kia bɔt di layf ɔf di pipul. I kia fɔ kil di pipul dɛn. I kia fɔ du bad tin dɛn na da kɔntri de tide. Wi want fɔ mek am klia to di pipul ɔf Sierra Leone. Lɛ di pipul dɛn ɔndastand ɛgzaktli wetin de apin. Na mek Maada Bio in gɔvmɛnt na skam, na 419 lɛvul we dɛn de yuz na di kɔntri. Wi want mek ɛvribɔdi sabi dis tide. Se wetin de apin so tide na Sierra Leone, di religious council, journalists, civil society, na dɛn gi di kɔz, na dɛn gi di platfɔm fɔ lɛ Maada Bio de du wetin i de du so na Sierra Leone. A wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand wetin Adebayor de tɔk. Naw, una lisin. Ɛn lisin gud, Sierra Leoneans. A wan lɛ ɛvribɔdi pe atɛnshɔn. Usay wi dɔn de so naw, una wach wetin de pan apin. A tɛl Maada Bio se, fɔ ɛni wan bulɛt, ɛni wan gɔnshɔt we dɛn faya na Sierra Leone, di fɔs pɔsin we dɛn de aks kwɛstyɔn na yu, Maada Bio. Ɛnitin apin, ɛnibɔdi day na da kɔntri, di onli pɔsin we dɛn de aks kwɛstyɔn na yu, Maada Bio. Bɔt Maada Bio, yu nɔ bin ɔndastand di Krio. Yu nɔ bin ɔndastand di langwej we Adebayor de tɔk. Naw yu de fɔ ɔndastand. Naw tide, wi want fɔ mek ɛvri Sierra Leonean ɔndastand dis. Naw a si Monk. A si di jɔnalist dɛn naw de kam, de se Maada Bio fɔ tek rispɔnsibiliti. Way na naw una de kam? Bikɔs wi dɔn ɛkspoz una to di pipul dɛn, wi dɔn ɛkspoz una to di intanashɔnal kɔmyuniti. No prɛshɔ grup nɔ de we de fɔ prɛshɔ dɛn bastad pikin ya ɛksɛpt Adebayor. Naw una luk wetin apin. Di intanashɔnal kɔmyuniti dɔn fɛn ɔt tri tin pan Maada Bio. Wan, Maada Bio nɔ wan lɛ dɛn kritisayz am. I nɔ wan lɛ dɛn opoz am. Dat dɛn dɔn fɛn am in am. Tu, dɛn dɔn fɛn ɔt se Maada Bio, dɛn se i dɔn wok, i dɔn du dis, dɛn de kɔl am tɔk ɛn du. Maada Bio de akt lɛk Sierra Leone pipul dɛn de sɔfa, pipul dɛn oke. Na in mek Maada Bio, ɛn dɛn dɔn fɛn ɔt se na in mek i nɔ want fɔ aksɛpt fɔ mek pipul dɛn dɛmɔnstret na di kɔntri. These are the three things we dɛn dɔn kech pan Maada Bio. Lɛ mi tɛl una sɔntin naw. Maada Bio, una wach insay dis wik we wi de pan so, na fo tɛm dɛn dɔn intavyu Maada Bio na di intanashɔnal kɔmyunitis, di intanashɔnal TV steshɔn dɛn, di Al Jazeera, di BBC, di CNN. Na fo tɛm. BBC na tu tɛm dɛn dɔn aproch am. CNN, Al Jazeera. Na fo tɛm dɛn dɔn intavyu am so. Una no way? Bikɔs di intanashɔnal kɔmyuniti dɔn sɛn pipul dɛn we de pan du invɛstigeshɔn rayt naw as a de tɔk na Sierra Leone. Ɛn di ɔda wan dɛn de kam fɔs wik Sɛptɛmba. Ɛn naw ɔl di prɛsidɛnt dɛn na ECOWAS, dɛn dɔn ɛndɔs. Yɛstade, George Oppong Weah dɔn ɛndɔs se ɛvritin we apin na Sierra Leone fɔ bring kam to buk. Lɛ dɛn du tɔro. Lɛ dɛn du prɔpa invɛstigeshɔn. Ɛn i mek am klia, di IG na Liberia, dɛn dɔn arɛst am bikɔs ɔf wan dɛmɔnstreshɔn we tek ples we i alaw dɛn shut ɔn di pipul. Di IG na Liberia, dɛn dɔn arɛst am naw as a de tɔk to una. So ɛvribɔdi de pe fɔ wetin dɔn apin so na Sierra Leone. Di IG, di ed ɔf di ami, ɛvribɔdi de pe. Di prɛsidɛnt gɛt fɔ pe di bigɛst prays. A wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand dis tide. Naw wach wetin de apin. Maada Bio fil se we dɛn de pan intavyu am so, na lɛk dɛn lɛk am. Maada Bio fil se we dɛn de pan intavyu am so, i wan tray fɔ prank pipul dɛn, na prank, bikɔs na prank i want fɔ prank in pipul dɛn. Lɛk fɔ se, o yɛs, i gɛt di rayt, na mek dɛn de intavyu am. O yɛs, i gɛt di rayt fɔ se wetin i gɛt fɔ se. O yɛs, i gɛt di rayt fɔ push. Bɔt lɛ mi mek wan tin to una. Una di sɔpɔtas ɔf SLPP, na prank Maada Bio de prank una. Di mɔ i de prank una, di mɔ in de go intu trɔbul. In de wok pan trɔbul de bay de. If Maada Bio gɛt sɛns, lɛ i stat fɔ avɔyd di intavyu ya. If Maada Bio gɛt sɛns, naw una luk we di trɔbul dɔn kam naw. Na Maada Bio wan gɛt dɛn de intavyu. Dɛn minista dɛn ya, dɛn lima dɛn, dɛn gɛt fɔ dinay lɛk aw dɛn dinay Jizɔs Krays. Dɛn wan dɛn we i ɔda fɔ mek dɛn shut ɛn kil pipul dɛn, dɛn gɛt fɔ dinay am lɛk aw dɛn dinay Jizɔs Krays. Ɛn a bin tɛl di pipul ɔf Sierra Leone se una ɔl we de pan wok fɔ Maada Bio, i de lɛf una ɔl pan trɔbul. Ɛn in wan nɔ go wan de pan dis trɔbul. Sɔm ɔf una, if i no se i nɔ ebul gi una trɔbul, i de kil una ɔl. Naw mek dis tin klia to ɛvribɔdi we dɔn wok ɔnda Maada Bio, we de pan wok ɔnda Maada Bio. Naw di intanashɔnal kɔmyuniti de engej am ful. Wɛn i de tɔk, i fil se na AYV i de. Wɛn i de tɔk, i de fil se na SLBC i de. Because these are the two useless and bastard pikin mami bobo TV steshɔn dɛn we de pampa am. We de pampa am. I de fil se na AYV redio na de i de. I de fil se na SLBC na de i de. I nɔ no se na intanashɔnal TV steshɔn dɛn i de so. Di ol wɔl de wach am. Di ol wɔl de luk am. Wan gren kwɛstyɔn, dɛn de aks am in di fayv difrɛn we. Maada Bio de tangul insɛf. Maada Bio de gi insɛf mɔ prɔblɛm. I se na Adebayor i want fɔ gi prɔblɛm. Yu de mek ful ɔf yusɛf. Yu de prank yu pipul dɛm. Yu de prank yusɛf. A want fɔ mek ɛvri Sierra Leonean no dis. A want fɔ mek ɛvri Sierra Leonean ɔndastand dis. Se Maada Bio de in di big shit. Maada Bio dɔn wɛr insɛf pan trɔbul ɛn i nɔ de go scot-free pan wetin de pan apin so. A want fɔ mek am klia. Maada Bio de tɔk se dɛn want fɔ overthrow in gɔvmɛnt. Nɔ. Na in mek di jɔnalist de aks yu se dɛn gi yu 48 hours. I se nɔ, nɔbɔdi nɔ gi 48 hours. Dɛn se, way yu sak di ed ɔf di ami? Way yu sak sɔm ɔfishal dɛm? I se na in rayt. Na in rayt. Wɛl, dat fɔ tɛl yu se wɛn yu se overthrow, na soja. Sivilian nɔ de overthrow. Di wan ol wɔl, na uprising na in sivilian gɛt. Ɛn wi aks yu se lɛ yu rizayn. Wi aks yu se lɛ yu stɛp dɔŋ. Simpul. Wi ɔl si wetin apin in 2010 ɔ 2011, we polisman ɛn okada rayda dɛn gɛt ishu, di okada rayda day. We di okada bɔbɔ dɛn tek di bɔdi frɔm Wellington, dɛn se dɛn de kam wit am na State House. Dɛn bring am kam na State House. Di prɛsidɛnt at that time, bikɔs i rispɔnsibul, bikɔs i no wetin i de du, i tɔk pis within di polis ɛn di sivilian. I tek ful rispɔnsibiliti fɔ in pipul dɛm. Da tɔk de, wi nɔ yɛri am egen. Bɔt yɛ yu, pipul dɛn se dɛn de dɛmɔnstret, go na State House, go na Palimɛnt. Na wi rayt fɔ go de. If i sɔntin de we de mɔna wi, na wi rayt fɔ go de go lɛ kɔmplen. If i ɛnitin we de mɔna wi, dis is di say we wi fɔ go, lɛ wi vɔys am. Sivilian nɔ de overthrow. Lɛ wi mek dis tin klia. Na uprising, na uprise wi de uprise, bɔt sivilian can never overthrow. Na sojaman de overthrow. We di pipul dɛn mek uprising na Mali, dɛn de na strit fɔ 2 wiks. Na sojaman dɛn, na dɛn disayd, dɛn tek rispɔnsibiliti. Sivilian nɔ gɛt di rayt, sivilian nɔ gɛt di pawa fɔ overthrow. Dat de ɛvribɔdi na di wɔl no dis. So da wɔd we yu want fɔ kip, yu want fɔ yuz am as instrumɛnt fɔ fri yu, na mistek yu de pan mek, bikɔs sivilian nɔ de overthrow. Ɛn Maada Bio, yu dɔn tɔk na intanashɔnal TV se di Netherlands gɔvmɛnt fɔ tek akshɔns agens Adebayor. Yu dɔn push dis tin te, yu dɔn push am te. So naw, bikɔs yu dɔn kil pipul dɛn, yu want fɔ yuz dis as ɔpɔtyuniti egen fɔ tɛl di Netherlands gɔvmɛnt, we yu nɔ gɛt da pawa, yu nɔ gɛt di gɔts, yu nɔ gɛt di audacity. First of all, we yu tɔk so fɔs, yu dɔn insult the integrity of the Netherlands government. Na insult yu insult, na fityay, stret fityay na yu bring kam to di Netherlands gɔvmɛnt. Because as far as the Netherlands government is concerned, dimɔkrasi de prevail na ya. As far as the Netherlands government is concerned, dɛn nɔ gɛt tɛrɔrist na dɛn kɔntri. As far as the Netherlands kɔntri is concerned, dɛn nɔ gɛt tɛrɔrist na dɛn kɔntri. Lɛ wi mek dis tin klia. Ɛn dimɔkrasi na ya i de. So na fityay, yu de ad mɔ prɔblɛm fɔ yusɛf. Yu de ad mɔ prɔblɛm fɔ yusɛf, because let me tell you something. Di Netherlands gɔvmɛnt, dɛn want mi tide, na kɔl dɛn de kɔl mi. Dɛn nɔ de fɛn mi. Tɛrɔrist na pɔsin we dɛn de fɛn. Mi, dɛn nɔ de fɛn mi. Mi, a wan go na di ICC pas yu, Maada Bio. Yu nɔ de ivin ɔndastand sɛf. A wan go de pas yu bikɔs wi gɛt ɛvidɛns. Wi gɛt tin dɛn we wi wan pul mɔ. Sote yu nɔ de ivin ɔndastand wetin de apin sɛf. Mi wan go de pas yu. If yu nɔ no dis, yu nɔ sabi dis tide, yu nɔ ɔndastand dis, a wan lɛ ɛvri Sierra Leonean no se mi wan go na di ICC, a wan ansa to dis kɔl pas ɛni ɔda pɔsin. Lɛ wi mek dis tin klia tide. Yu si, consistently, dɛn de tɛl yu se avɔyd fɔ tɛl yu pipul dɛn se na tɛrɔrist. Avɔyd fɔ kɔl dɛn tɛrɔrist. Consistently, yu de kɔntinyu de kɔl dɛn tɛrɔrist bikɔs yu se yu want fɔ apprehend Adebayor. We da wan de nɔ gɛt fɔ pɔsibul tide, i nɔ gɛt fɔ pɔsibul tumara, i nɔ gɛt fɔ pɔsibul ɛnitɛm. Yu nɔ de ebul du mi natin. Wan tin de we a want fɔ mek klia to ɛvri Sierra Leonean, ivin if sɔmbɔdi kil na Sierra Leone, i rɔnawe, i kam na dɛn kɔntri ya, na fri man. Wans nɔto ya i kɔmit di kraym, dɛn nɔ gɛt fɔ du am natin. Lɛt se naw Adebayor nɔ kil nɔbɔdi. Aw yu want fɔ apprehend Adebayor? Yu yusɛf, na yu opin yu kakao tɔk se Adebayor gɛt ɔl dis wetin it takes fɔ sikyɔ am. Dɛn yu yusɛf de prank yu pipul dɛn, de lay pan yu pipul dɛn, wan gi yu pipul dɛn op. Yu kam gi dɛn op usay Adebayor de. Let me make this thing clear. A want fɔ sho yu di minin ɔf incitement. Let me tell you something, di wetman dɛn no ɛgzaktli wetin na incitement. Ɛn di wetman dɛn nɔ api naw we yu de yuz Adebayor in nem. Naw, na wit Adebayor dɛn de yuz naw fɔ trap yu. Na wit Adebayor naw dɛn de yuz fɔ ol yu. Na Adebayor naw dɛn de yuz fɔ damej yu naw. Usay dɛn want yu, na de yu de so naw. Usay mi want yu, na de yu de so naw. Let me tell you something today. Yu se Adebayor de incite, a de kɔz prɔblɛm fɔ mek dɛn kil pipul dɛn na Sierra Leone. Bɔt una wet o. Sɔntin de we kam na mi maynd tide. Lɛ a mek dis tin klia to Maada Bio, ɛn lɛ a mek dis tin klia. Yu Maada Bio, na mi tɛl yu fɔ lɛ yu kil pipul dɛn na Pademba Road? Na mi tɛl yu fɔ lɛ yu kil pipul dɛn na Tombo? Na mi tɛl yu fɔ lɛ yu kil pipul dɛn na 91? Na mi tɛl yu fɔ lɛ yu kil pipul dɛn na Tonkolon Limba? Na mi tɛl yu lɛ yu kil pipul dɛn na Lunsar? Na mi tɛl yu lɛ yu kil pipul dɛn na Makeni? Na mi tɛl yu lɛ yu kil pipul dɛn na Pademba Road? Na mi, Adebayor, na mi tɛl yu fɔ lɛ yu kil pipul dɛn pan protɛst? Bikɔs wet a minit. Di pipul dɛn we Adebayor tɛl se lɛ dɛn dɛmɔnstret fɔ dɛn rayt, lɛ wi kɔmɔt awt. A nɔ ɛva tɛl ɛniwan se go kil. Una sho mi ɛniwan we ol gɔn we shut. Di polis dɛn we day, una sho mi ɛniwan we gɛt bulɛt mak. Dɛn egen, na yu de kil wi pipul dɛn o, nɔto wi kil. Na yu sɛn tɔk se dɛn kil polisman dɛn. Nɔto wi pipul dɛn kil. Wi di dɛmɔnstretɔ dɛn, na wi dɛn de kil o. Wi wan lɛ ɛvribɔdi ɔndastand o, bikɔs wi nɔ ɔndastand dis minin o. Maada Bio de tɔk bɔt incitement. So dat min na yu sɛn yu sojaman dɛn lɛ dɛn kil. Na yu sɛn polisman dɛn lɛ dɛn kil. Dɛn yu se na Adebayor de incite fɔ mek dɛn kil pipul dɛn. Bɔt udat shut at di pipul dɛn? Na di polis. Na mi tɛl di IG, lɛ di IG kil pipul dɛn? Na mi tɛl di soja lɛ dɛn shut pipul dɛn? Na mi tɛl LIMA fɔ kil pipul dɛn? Na mi? Na mi gi gɔn to yu tɔgs dɛn fɔ mek dɛn kil pipul dɛn? Do you fucking bloody know wetin yu fucking de tɔk, Maada Bio? Yu wɛl? A dɔn tɛl yu se di ol SLPP, fɔ mek dɛn bɔn mi, una gɛt sɛns pas una. Fɔ mek dɛn bɔn mi, una sabi tɔk pas una. Fɔ mek dɛn bɔn mi, una no aw fɔ tɔk pas una. Fɔ mek dɛn bɔn mi, una, a no aw fɔ articulate pas una. A no aw fɔ put wɔd na do pas una. Una no wetin una de tɔk? Because if you are saying Adebayor is inciting, bɔt Adebayor nɔ gi gɔn to pɔsin fɔ go shut. Yu gi gɔn to soja, polis, lɛ dɛn shut at pipul. BBC dɔn kɔnfam am. Al Jazeera dɔn kɔnfam am. CNN dɔn kɔnfam am. Wi gɛt a lot of video, wi gɛt pipul dɛn, wi gɛt evidences dɛn we wi de put bifo yu, Maada Bio. If yu si dɛn, yu de kaka pan yusɛf. If yu no di evidence dɛn we de agens yu naw, yu de shut the fuck up, Maada Bio. Na Adebayor tɛl yu, sho di evidence usay Adebayor kɔl yu, Maada Bio, se kil di pipul dɛn. Sho di WhatsApp text message. Sho di evidence usay mi ɛn yu de arenj fɔ lɛ yu kil pipul dɛn. Bikɔs na yu de kil pipul dɛn. Yu nɔ wan lɛ pipul dɛn tɔk bɔt di extrajudicial killings dɛn we yu de du na di kɔntri. Di mob justice. Udat tɔk bɔt mob justice na Sierra Leone? Na yu bastad pikin ya, gyal ashawo. Fatima Bio, di fɔs ledi, kɔl fɔ mob justice na di kɔntri. Corruption to the highest level. Ɛn fɔ ɛni kɔntri we kɔrɔpshɔn de, yu Maada Bio, yu yusɛf, na yu opin yu mama in bombo se, di tɛm dɛn we yu ovatro, dɛn tɛm dɛn de dɔn pas. Are you crazy? Yu wɛl? So yu gɛt rayt fɔ dɛmɔnstret, yu gɛt rayt fɔ mek dɛn pul yu na pawa. Yu gɛt rayt fɔ lɛ pipul dɛn, we yu bin de ɔpozishɔn, yu pipul dɛn de kɔmɔt awt fɔ dɛmɔnstret. Bɔt way naw yu nɔ fɔ alaw lɛ pipul dɛn dɛmɔnstret? Yu gɛt blɛsin pas ɛvribɔdi. Yu de kres. Yu di sem Maada Bio, na yu tɔk se di tɛm we yu yuz gɔn, na kraym fɔs yu kɔmit, na incitement wɔd da wan de. Yu gɛt rayt fɔ ovatro. Yu ovatro na se bikɔs dɛn nɔ gi yu rɛst. Ɔdinari rɛst, na yu ovatro fɔ. Ɔdinari rɛst, Maada Bio, na yu ovatro fɔ. Chɛk di tin dɛn we yu dɔn du na di kɔntri. Yu dɔn opin yu mama in bombo se dɛn de kɔl yu Talk and Do. Dɛn de jɛlɔs yu bikɔs yu de travul, yu de tɔk lɛk smɔl pikin, Maada Bio. Yu de tɔk, nfɔ mɔ wa tu fɛt, tinliman kɔl am smɔl pikin. Na so yu de tɔk. Smɔl pikin sɛf, gbengben nɔ de tɔk dɛn tɔk ya we yu de tɔk. Yu dɔn kres. Yu dɔn kres. Yu se dɛn de jɛlɔs yu bikɔs ɔf yu de travul. What the fuck up? Ɔl di travul we yu dɔn travul, wetin yu dɔn fɔkin du na Sierra Leone? Us bɛnifit yu dɔn bɛnifit di kɔntri? Dɛn de laf yu, Maada Bio. Yu de disgres di kɔntri day by day, minute by minute. As yu opin yu mɔt, yu de iritet pipul. Lɛ mi mek dis tin klia. Foday Sankoh, do you know the meaning of terrorist? Dɛn naw yu de provok America to the highest degree. Yu de kɔl ɔn Osama bin Laden fɔ kɔmpia am to Adebayo. Do you know the meaning of terrorism? Foday Sankoh we kil pipul dɛn 10 years, dɛn nɔ ɛva kɔl am tɛrɔrist. Dɛn kɔl am di RUF lida. Dɛn nɛva kɔl Foday Sankoh tɛrɔrist. Charles Taylor, dɛn nɛva kɔl am tɛrɔrist. Dɛn se di rebɛl lida. Do you know the meaning of terrorist? Yu fil se Osama bin Laden, nɔto Sierra Leone, nɔto American, i nɔ gɛt rayt fɔ kil ɛni American. Dɛn naw yu de tray fɔ mɔk di West, yu de mɔk America, se na America, na dɛn de men tɛrɔrist dɛn. What the fuck are you talking about? Yu stik yu mama in bombo na England. Fɔ 22 years, yu stik yu mama in toto na England. Ɔl di kilin dɛn we yu mek, di tɛm dɛn we yu kil Bambe Kamara dɛn, we yu kil dɛn ɔl, yu stik yu mama in bombo na England. Dɛn ɛva tɛl yu se lɛ England gɔvmɛnt gi yu? Yu no wetin yu de tɔk? Yu sabi wetin yu de tɔk? Yu sabi di minin ɔf tɛrɔrist? Gaddafi, yu no way dɛn kil am fɔ? Dɛn kil am bikɔs da Lockerbie bombing we dɛn sɔspɛkt se na in mek pipul dɛn day, na in mek i day so. Yu no wetin yu de tɔk? Osama bin Laden nɔ gɛt rayt fɔ kil ɛni American citizen. Way yu want fɔ kɔmpia, de provok ɛn mɔk di Americans? If yu mek di American dɛn vɛks bay yu, wɛl, faynali. Yu no wetin yu de pan tɔk so? Do you know the meaning of terrorist? Yu sabi wetin na tɛrɔrist? Di wan we na Foday Sankoh we kil pipul dɛn 10 years, dɛn nɔ wan de kɔl am tɛrɔrist. And as far as Adebayo is concerned, na wi de kip dɛn na di tɛrɔrist dɛn, na ɔl of di ICC criminal court, na de dɛn de kip dɛn na. So ya tɛrɔrist nɔ de ya. So naw dɛn de yuz mi nem agens yu naw, ful. Yu no wetin yu de tɔk? Yu sabi wetin yu de tɔk? Na mi ɛva tɛl yu fɔ lɛ yu kil di pipul dɛn? Na mi ɛva gi yu gɔn fɔ lɛ yu shut di pipul dɛn? Na mi, Adebayo, tɛl yu se lɛ yu go kil? Bikɔs na yu de kil wi. Na yu de kil wi pipul dɛn. Nɔto mi pipul dɛn de kil. Wi na kɔmɔt wi kɔmɔt fɔ dɛmɔnstret, ɛn vɛri sun wi de put awt a det we wi de dɛmɔnstret egen. Make no mistake about it, wi de dɛmɔnstret egen. Bikɔs wi want, na wi ɛn yu gɛt prɔblɛm. Nɔto yu ɛn jɔnalist gɛt prɔblɛm. Nɔto yu ɛn civil society gɛt prɔblɛm. Nɔto yu ɛn religious council gɛt prɔblɛm. Nɔto yu ɛn di traybal ed dɛn gɛt prɔblɛm. Dɛn mama dɛn bombo dɛn bak. Na yu ɛn dɛn gɛt prɔblɛm. Na yu ɛn di pipul ɔf Sierra Leone. Na wi ɛn yu gɛt prɔblɛm. Na wi ɛn yu gɛt prɔblɛm. Yɛstade yu se faceless. Di nɛks de yu se APC na dɛn du am. Naw yu dɔn chenj, yu se na Adebayo. That's good. Naw na tri stetmɛnt yu wan gren dɔn gi. Fɔ stetmɛnt. Wan, yu se dɛn want fɔ ovatro di gɔvmɛnt. We sivilian nɔ de ovatro gɔvmɛnt. Sivilian nɔ de ovatro gɔvmɛnt. Na ɔprayz wi de ɔprayz agens yu ɛn tɛl yu se stɛp dɔŋ. Kɔmɔt de, yu se na faceless. Naw, dɛn fos yu se nɔ, nɔto faceless. Pipul dɛn de we rispɔnsibul, yu se na di ɔpozishɔn. Naw dɛn dɔn wɔn yu bak se, if yu fasin di ɔpozishɔn, yu nɔ fɔ de tɔk dɛn wɔd dɛn de. Naw yu dɔn chenj, yu se na Adebayo naw dayrɛkt. So yu wan gren, na fɔ stetmɛnt yu dɔn gi fɔ dis wan gren protɛst. Fɔ stetmɛnt na in yu dɔn gi. Fɔ stetmɛnt na in yu wan gren dɔn gi. So wi want fɔ mek di pipul ɔf Sierra Leone no. Tide, a want fɔ mek ɛvribɔdi no se frɔm we dis man kam na pawa, na in dis man bigin kil di pipul dɛn. Ɛn i nɔ ɛva want fɔ lɛ wi de tɔk bɔt di kilins dɛn we i dɔn du na da kɔntri. Ɔl di bad bad tin dɛn we i dɔn du na da kɔntri. Rep uman dɛn na da kɔntri. Maada Bio nɔ want lɛ wi tɔk am. Dɛn dɔn rep uman dɛn. Maada Bio, dɛn dɔn kil pipul dɛn. I de marginalize di ɔpozishɔn. Rayt? I de marginalize di pipul ɔf Sierra Leone. I de tek fridɔm na dɛn an. Sɔmbɔdi tinap na Bo, i wɛr blak blak. I tɔk se dis stediɔm tide, na di fɔma prɛsidɛnt. Dɛn ol am ova 1 ia, dɛn put am na sɛl. I apin. Wi gɛt ɛvri singul ɛvidɛns agens dis prɛsidɛnt. I dɔn kɔmit kraym agens yumaniti, nɔto wan tɛm, nɔto tu tɛm, nɔto tri tɛm. Ɛn dis man na akitɛkt fɔ di ribɛl dɛn, na akitɛkt ɔf di RUF. Fɛt 10 years ɛn kil pipul na da kɔntri. At the end of the day, dɛn se wi fɛt sɛnslɛs wa. Nɔbɔdi nɔ no wetin wi fɛt fɔ. Foday Sankoh nɔ ivin no wetin i fɛt fɔ. Sɛnslɛs wa, dɛn se 10 years. Ɔl di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn we dɛn mek, una luk at wetin de pan apin tide egen na di kɔntri. Maada Bio dɔn du 10 tayms, 1 million tayms wetin bin apin we mek dɛn go na bush wit wetin Maada Bio dɔn du naw. So dis dɛmɔnstreshɔn dɔn tek wi lɔng we. Ɛn a want fɔ mek ɛvribɔdi no se na win-win fɔ wi. Dis dɛmɔnstreshɔn dɔn ɛkspoz di gɔvmɛnt ɔf Bio. Dis dɛmɔnstreshɔn dɔn ɛkspoz di kɔrɔptiv akt dɛm we de apin na Sierra Leone. Dis dɛmɔnstreshɔn dɔn ɛkspoz PPP, dɔn ɛkspoz ɛvritin abawt Maada Bio. Natin nɔ ayd egen. Naw ɛvribɔdi want fɔ difɛnd insɛf naw. Naw di IG dɔn kɔmit kraym agens yumaniti fɔ lɛ i ɔda lɛ dɛn shut in pipul dɛm. Sewa Seidu. Di ami dɔn kɔmit bikɔs dɛn de yuz dɛn go ɛn kil pipul dɛm, arɛst pipul dɛm. Dɛn de go do to do. Dɛn dɔn du mas bɛrial na dis kɔntri. Wi ɔl dɔn si am na da kɔntri de. Wetin kil dɛn pipul dɛn de? Maada Bio nid fɔ ansa kwɛstyɔn. Na ya in uman kɔl fɔ mɔb jɔstis. Wi ɔl si tide di mɔb jɔstis we de apin. Na ya Maada Bio ɔda fɔ mek dɛn shut Evangelist Samson. Imajin dɛn kil am ɔn di 15 we na Sɔnde. Wi want fɔ mek ɛvribɔdi pe atɛnshɔn ɔn dis. Nɔto ɛvribɔdi de kil. Ɛn Umaru Fofana dɔn kɔnfam dat. Se dɛn kil am. Maada Bio de se na ɛkschenj ɔf faya. We Sierra Leone, wi nɔ ɛva gɛt amd rɔba, wi nɔ ɛva gɛt gang grup na Sierra Leone. Ɛva! Wi go yɛri se klik bɔbɔ dɛn chuk. Bɔt fɔ se Sierra Leone, nɔto Nigeria, we dɛn no se dɛn gɛt gang grup dɛm. Dɛn nɔ ɛva sabi Sierra Leone fɔ gɛt gang grup. So aw fayarin ɔf ɛkschenj go de? Aw? Aw kɔms? Wi gɛt ɛvidɛns, wi gɛt vidio dɛm, wi gɛt pruf to di ayɛst ifɛkt. Nɔto ɛvribɔdi de kil. Ɛn ivin if yu kil, yu nɔ de kil ɔlman na di kɔntri. Ivin if yu sɔprɛs, yu nɔ go ebul sɔprɛs ɛvribɔdi na di kɔntri. Maada Bio, lɛ wi mek dis tin klia. Ivin di tif we yu tif, yu nɔ go ebul tif ɔlman na di kɔntri, Maada Bio. Wi want fɔ mek dis tin to yu klia. Wi PPP, People's Power in Politics, we are prepared, we are ready. Make no mistake. Ɛn wan tin a want fɔ tɛl di pipul ɔf Sierra Leone, di intanashɔnal kɔmyuniti, dɛn de ful na Sierra Leone. Ɛn ɔl di Afrikan prɛsidɛnt dɛm we de African Union, we de na di Mano River Union, we de na di ECOWAS, dɛn ɔl dɔn sayn, dɛn ɔl dɔn ɛndɔs se wi fɔ gɛt prɔpa invɛstigeshɔn na Sierra Leone. Bay yu, Maada Bio, stik yu mama in bombo na Salone. A nɛva fɔ bikɔm mɔ pawaful dan yu, yu gɔvmɛnt, fɔ mek a tɔk, di pipul ɔf Sierra Leone lisin. Na bikɔs yu rifyuz fɔ kɔmyuniket wit yu pipul dɛm. Dat na wan. Tu, na bikɔs yu nɔ wok. Tri, yu nɔ du shishi. Yu de ɔprɛs di pipul dɛm. Naw ɔn Mɔnde tumara, una want fɔ bring kam di fyuɛl 15,000. Lɛ mi mek wan tin to una klia. Dis fyuɛl, usay una bin mit am, na de una fɔ kam wit am. Bay rayt, bay lɔ, una fɔ sɛl di fyuɛl 5 ɔ 4,000. Bikɔs fyuɛl nɔ ɛva go dɔŋ na di wɔl makɛt lɛk aw i go dɔŋ so naw. Una fɔ sɛl di fyuɛl 4,000 ɔ 5,000. Oke, if una nɔ sɛl am 5, una bring am kam to 6,000. Naw una want fɔ bring am kam to 15,000. Salone pipul nɔ fɔ bay am. Wi nɔ fɔ bay am so. A de tɔk am wit ɔtɔriti. Ɛn egen, ivin if yu bring am 1,000, dat nɔ go stɔp wi fɔ mek wi nɔ dɛmɔnstret. Bikɔs wan, wi de dɛmɔnstret fɔ wi rayt pisful. Wi de kɔmɔt fɔ dɛmɔnstret fɔ wi rayt pisful. Ɛn egen, wi de protɛkt wisɛf naw. Wi de difɛnd wisɛf naw. Bikɔs yu dɔn mek am klia. Yu as di prɛsidɛnt se yu de difɛnd. So wisɛf de difɛnd. Lɛ wi mek dis tin klia. Wi want ɛvribɔdi ɔndastand. So to una di sɔpɔtas, di PPP, People's Power in Politics, wi de pan win. It's a plus plus fɔ wi bikɔs wi dɔn sɛt a rɛkɔd we te di wɔl dɔn. Ɔgɔst 10, Ɔgɔst 8, Ɔgɔst 9 dɔn go in di istri ɔf Sierra Leone. Dis na di fɔs stɛp wi ɛva mek fɔ mek wi put di prɛsidɛnt na in toes. Ɛn wi dɔn put am na in toes. Bikɔs udat nɔ bin kɔnsan naw kɔnsan. Wi ɔl si, we dis gɔvmɛnt tek pawa, wi gɛt pipul dɛn na Sierra Leone we kepebul, we ebul fɔ ɛkspoz Maada Bio to di ayɛst digri, bɔt dɛn fel fɔ du am. Na mek Gɔd de pan tek apinɛs frɔm dɛn pipul dɛn de. Kandeh Yumkella na wan. I gɛt ɔl wetin it teks fɔ ɛkspoz Maada Bio. I gɛt ɔl wetin it teks fɔ pul Maada Bio in wes na do. Bɔt wetin i de du? I de pampa Maada Bio. Why? Bikɔs i stil gɛt da SLPP blɔd. Bikɔs i no wetin dɛn de pan wit Maada Bio. Tide, ɛvritin we de apin so na Sierra Leone, Kandeh Yumkella de de, i no, i sabi, bɔt i kant du ɛnitin. Bikɔs wan, dɛn gɛt dɛn agenda. Na mek Gɔd ɛp am tek Happiness frɔm am. Until in mama dɔn day, in wɛf dɔn day, in wan gren pikin we i bɔn go day bak na dis wɔl. Una mak wetin a de tɛl una so. Ɛvri bastad pikin we fɔ ebul fɛt bastad pikin, i nɔ fɛt, i disapɔynt di kɔntri. To mi mama ɛn Gɔd, Gɔd go disapɔynt am. Gɔd go tek Happiness frɔm dɛn ɔl. Lɛ Gɔd blɛs Femi Colonel. Dis uman dɔn stand fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Lɛ Gɔd blɛs dis man na AGC, di chiaman, Dennis Bright. Lɛ Gɔd blɛs am. Dɛn pipul ya dɔn stand. Tide, we yu wach frɔm we dis gɔvmɛnt kam na pawa, onli APC, na dɛn go put press release. Onli APC, na dɛn go tɔk. If APC nɔ tɔk, nobody can talk. Na mek we sɔmbɔdi kɔl mi, "E, dɛn dɔn ol Mohamed Bangura." A se, "Nɔto mi biznɛs o. Na in padi wit Maada Bio." I gɛt mɔ frɛnds na di SLPP dan APC. Ɛvritin we de apin so tide, na di APC. These are the bastard pikin dɛn. Mami bɔbɔ bastard pikin dɛn, na dɛn kɔz am. Sote Maada Bio dɔn gi am wok fɔ du, i nɔ gri du am. So na mek dɛn ol am. Wan tin bɔt Maada Bio, we yu wok wit am, i se i wan lɛf, i de kil yu. Bikɔs i no se yu no wan tu sikrit fɔ am. Na so Maada Bio de ɔpret. We yu sɔpɔt ivul, ivul de ɔnt yu bak wan de. Dɛn ɔl go pe. Tide, pipul dɛn de sɛn to mi audios we sɔmbɔdi de se di APC pati nɔ lɛk Fulaman dɛn. A want fɔ mek wan tin to una tide klia. APC pati nɔ lɛk Fulaman. APC pati na di fɔs pati we pik Fulaman as running mate na da kɔntri. APC na di fɔs pati we mek Fulaman as deputy speaker na da kɔntri. APC pati na di fɔs pati we mek Fulaman fɔ bi lida fɔ di majɔriti na palimɛnt. If una nɔ sabi, una nɔ sabi, una nɔ ɔndastand. Dis press release we Peter Conteh pul, di ɔda anti-tech fɔ SLPP, nɔto di 21-man kɔmiti pul am. Dis na Peter Conteh na in pul am. I nɔ sayn bay Abdul Kargbo we na di Secretary General. So lɛ ɛvribɔdi, na fek press release da wan de. Ɛvribɔdi fɔ no dis, ɛvribɔdi fɔ sabi dis. Na in pik wetin i want fɔ pik, na in no wetin de pan. A nɔ wan put mi mɔt de sɛf. Rayt naw, APC biznɛs, a nɔ de put mi mɔt de, bɔt a jɔs want fɔ mek am klia, fɔ mek una ɔndastand, bikɔs na mi una de gɛt di reliable source frɔm. Na mek a de tɛl una naw se da patikyula press release de na fek, ɛn na Peter Conteh du am bay insɛf. Nɔto di 21-man kɔmiti disayd am. Dɛn naw yu si di pɔlitiks we di SLPP de pan ple naw, dɛn yuz sɔmbɔdi fɔ kam tɔk se APC nɔ lɛk Fulaman dɛn. If di Fulaman dɛn ful na da kɔntri, una bin si dɛn se Fulaman dɛn so dɛn ful? Nɔ, dɛn nɔ ful. Fulaman dɛn nɔ ful egen na da kɔntri. If una fil se bay di wɔd we dɛn se Fulaman, dat min se dɛn ful. Nɔ, dɛn nɔ ful o, dɛn gɛt sɛns. SLPP, una nɔ de styupid nɔbɔdi ɔnda egen. Ɛn wan tin tide we a want fɔ mek klia to ɛvri Sierra Leonean. A dɔn tɛl una times without number. If ɛnibɔdi fɔ sɔpɔt Maada Bio, fɔ stand fɔ Maada Bio, fɔ day fɔ Maada Bio, na Adebayor. Bikɔs una no way? A dɔn tɛl una se na di sem vilej usay dɛn bɔn am, we na Bonthe, de mi mama kɔmɔt. Mi mama na Sherbro. A dɔn tɛl una dis, insɛf dɔn kɔnfam am to una. But I can never betray mi kɔntri fɔ vilej. I can never betray mi kɔntri fɔ tɔŋ. A de vɛks. Una luk Bonthe, we na de dɛn bɔn dis bastad pikin. Una wach aw Bonthe de tide. It's one of the most useless place in the sense, una go wach Bonthe. No divɛlɔpmɛnt nɔ tek ples de. So aw una fil se dis man fɔ divɛlɔp di kɔntri? If dis man usay dɛn bɔn am, usay dɛn shit am, i nɔ ebul fɔ du natin de. I nɔ ebul du sɔntin na di Southeast, na Northwest, na una wan op se dis man go du sɔntin fɔ una. Nɔ. Ɛn egen, na 16 traybs de na Sierra Leone. Di 15 nɔ fɔ sidɔm wan gren trayb fɔ marginalize ɛvri trayb na da kɔntri. Lɛ wi nɔ sidɔm. Di Limba, Temne, Loko, Krio, Mandingos, Krankos, una ɔl tinap. Mende, dɛn de marginalize the people of Sierra Leone. Dɛn de trit the people of Sierra Leone lɛk se dɛn na bist. Wi ɔl gɛt fɔ rayz ɔp agens dis wan trayb. A et fɔ se am, bɔt a gɛt fɔ tɔk am. Dɛn nɔ impɔtant pas di ɔda trayb dɛn. Dɛn nɔ impɔtant pas da Loko man. Dɛn nɔ impɔtant pas da Mandingo man. Dɛn nɔ impɔtant pas da Temne man o. Nɔ! And let me tell the international community, Maada Bio na di onli man we dɔn tɛl di pipul ɔf Sierra Leone se, una di wetman dɛn, na una bin dɔn divayd Sierra Leone. So it's high time una kam klia dis mess. It's high time una klia dis shit. Maada Bio dɔn divayd di kɔntri, i dɔn bring am kam into traybal layn. Na wi di pipul dɛn de rifyuz fɔ lɛ wi nɔ go into dat. Bɔt bay dɛn tɛm, wi fɔ dɔn gɛt wa. Then again, it's high time wi bigin mak di SLPP sɔpɔta dɛn we de pɔynt pipul dɛn. Na ya wi ɔl dɔn si SLPP sɔpɔta dɔn mek an audio se dɛn go kil ɛvribɔdi na APC, nɔto incitement? Na ya wi dɔn si Atila de Amɛrika dɔn apɔynt dɛn go kil Sharibu Keru, nɔto incitement? Bɔt a nɔ de go into all those things. Wetin wi de wet fɔ? Mi, Adebayor, wetin a de wet fɔ? Lɛ Gɔd mek di tɛm rich fɔ lɛ a go na di ICC. Da tɛm dɛn de naw, tank Gɔd, di Holland we a de, wi bɔku na ya. Everybody, first of all, social media, if you are talking about social media, wi bɔku na social media. Wi de pul G-string, wi wɛr yonto bak. Ɛn tu wi bin dɔn kɔmɔt pan yonto, naw na G-string, naw wi de pul G-string, wi wɛr yonto bak. Na de wi de pan kansul. So mi, a nɔ wɔri. A nɔ wɔri. A pripia ɛnitɛm, ɛni minit. Mi na lida. Ɛn a answerable to ɛnibɔdi we kɔl mi. A answerable. Ɛnibɔdi we kɔl mi tide, a rɛdi tide. Yu kɔl mi tumara, a rɛdi tumara. Lɛ wi mek dis tin klia to ɛvri Sierra Leonean. Adebayor is okay. Adebayor is fine. Ɛn a de tɛl una bak, Maada Bio nɔ ebul du mi natin. I nɔ ebul shek mi. Mi smɔl finga sɛf, Maada Bio nɔ ebul shek am. Mi, Maada Bio, na in de go ɛn kray ol de. Adebayor dɔn pata mi na mi bak. I dɔn pata mi na mi ed. I dɔn pata mi tide na mi fut. E, Adebayor, yu aks Maada Bio naw wetin i dɔn du, i se Adebayor. So dat dɔn tɛl yu se na mi de bit am, ɛn a yus fɔ bit am, ɛn a go kɔntinyu fɔ bit am. Mek no mistek. A want lɛ ɛvribɔdi no dis. A want lɛ ɛvribɔdi sabi dis. Lɛ ɛvribɔdi ɔndastand. Di de a chuz fɔ bi coward fɔ dis gɔvmɛnt, lɛ Gɔd tek mi layf da de. Di de a chuz fɔ fred day, a can never, ever fred day na mi layf. Bikɔs ɛniaw a fil, luk Beringho Badia we na de i de ɛnd. We day na wan pan di tin we ɛvribɔdi na di wɔl no se i de day. So way a fɔ fred am? We tumara na Dadi Gɔd a gɛt fɔ go ansa to kwɛstyɔn. Nɔbɔdi a nɔ gɛt fɔ ansa to kwɛstyɔn pas Dadi Gɔd. Na in mi Adebayor fɔ fred masta pikin we de na dis at, we na Gɔd kriet wi ɔl, a fɔ fred am fɔ wetin? Maada Bio nɔ ɛva pawaful. Na coward mek i de pan kil pipul. Lɛ mi tɛl una, Maada Bio nɔ ɛva pawaful rich Gaddafi. I nɔ ɛva pawaful rich Yahya Jammeh. I nɔ ɛva pawaful rich Charles Taylor. I nɔ pawaful rich ivin di NPRC we bin tek ova. Maada Bio nɔ pawaful rich Sadi Musa dɛn. I nɔ pawaful rich Strasser. I nɔ pawaful. Na snitch. Kongosa wok na in i de pan. Na dat Maada Bio de fɔ. I nɔ pawaful. Maada Bio nɔ pawaful rich Alpha Condé. Maada Bio nɔ ɛva pawaful rich Saddam Hussein, Osama bin Laden dɛn. I nɔ ɛva pawaful rich dɛn. But where are those people today? Where are those people? Usay Charles Taylor de tide? Usay Yahya Jammeh de tide? Rayt? Usay Laurent Gbagbo de tide? Rayt? Alpha Condé, usay i de tide? Maada Bio nɔ pawaful rich dɛn pipul dɛn de. Wi want fɔ mek ɛvribɔdi no dis. I nɔ pawaful. Na bastard coward. Naw di SLPP sɔpɔta dɛn, it's high time wi fɔ go afta dɛn. Naw sɔmbɔdi called by the name called Mami, we de bay Bramalea na Pool School. Mami de pan cause a lot of atrocity na da say. Mami de tek polis dɛn, dɛn de go ɛn pɔynt pipul dɛn, dɛn dɔn du massive arrest. Dɛn di sem Mami de go ɛn aks pipul dɛn fɔ lɛ dɛn gi am 500,000 fɔ go bel dɛn pipul dɛn. Mami de connive wit di polis dɛn naw. Wi want fɔ bring am kam to di international community dɛn notice. Ɛn Mami, wi de kɔl fɔ in pikchɔ. Ɛnibɔdi we gɛt Mami in pikchɔ, wi de put am as wanted. Wi de fɛn Mami naw. And again, wi de kɔl on the international community. Lɛ dɛn rilis wi pipul dɛn. Ɔl di pipul dɛn we dɛn dɔn arɛst. Naw, Maada Bio se ɛvri arɛst naw dɛn mek, dɛn nɔ fɔ lɛf dɛn pipul dɛn de te afta rɛjistreshɔn. Mami bɔmbɔ fu de aksɛpt da wan de. Oke, so tɛm di rɛjistreshɔn, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ rɛjista na dis kɔntri. Ɛn a no se na dat una want. Bɔt mind you, dis ilɛkshɔn nɔ gɛt fɔ pwɛl. Rayt? Wi de kɔl on di international community fɔ lɛ Maada Bio rilis ɔl di pipul dɛn we dɛn dɔn arɛst. If Maada Bio nɔ rilis dɛn, wi nɔ gɛt no alternative. Wi gɛt fɔ tek di strit. Wi nɔ gɛt no alternative. Sawa Sellu, wi de wɔn yu, rilis ɔl di wan dɛn we una dɔn arɛst. If una nɔ rilis dɛn, wi de gi yu mɔ prɔblɛm. If una nɔ rilis dɛn, wi de gi una gɔvmɛnt mɔ prɔblɛm. And we are ready, we are prepared. Mek no mistek. Ɔl di wan dɛn we de go ɛn pɔynt pɔynt pipul dɛn, wi sabi una ɔl. Tide una luk, if una na gud tin una de pan du, way di minista dɛn de ayd fɔ nɔ slip at di ostel egen? Una luk di yut minista, nɔbɔdi nɔ no usay i de rayt naw. I dɔn lɛf, i muv frɔm in os. Di minista dɛn nɔ de slip na dɛn os dɛn. If na gud tin dɛn de du, way dɛn nɔ de slip na dɛn os dɛn? Way dɛn de fred? If na gud tin dɛn de du, way dɛn de panik? NPP, we are coming. Wi rɛdi, wi pripia. So naw, Maada Bio fɔ pul di ɛvidɛns fɔ tɛl di intanashɔnal kɔmyuniti se na mi tɛl am, na mi gi am ɔda fɔ mek i shut ɛn kil pipul dɛn. Bikɔs na dat na incitement. Mi yon pipul dɛn, dɛn nɔ kil nɔbɔdi. Nɔbɔdi dɛn nɔ kil, na wi dɛn kil. Dɛn wi we dɛn kil, na yu se na wi dɛn incite bak. Mami Bombo Fɔs Maada Bio. Naw wi mek dis tin klia to ɛvri Sierra Leonean. Dis na mi mɛsej. Una ste blɛs ɛn Gɔd blɛs Sierra Leone. Jerry Jackson, Superfly. Habanks pan di miks. New Rome, Lex Entertainment. Oke naw. Salone pipul, una gɛt it. Come on, come on, okay, come on, okay, okay. A se, come on, si di we yu de wayn. Kɔl yu anti, ɛvribɔdi. Mek dɛn kam na wi pati ɛn nɔ fɔgɛt fɔ kɔl yu padi. Kam lɛ wi jɔli. A dɔn bɛt bay yu Maggi. Ɛn a want fɔ no if na switi switi ɔ na dɔli. Ɛn wi yams wayt, so wi kɔba am. Yu bebi dɔn bɛt, so wi kɔna am. Na dɛn kam wit am, dɔn wi mɔda am. I wan mek bada stɛdi am. Ɛspɛshali wɛn wi ɔda am. O, way i swit. So a de gi yu layn. If yu padi nɔ kam, na fɔ ala am. Kam lɛ wi shaku, shaku. Kɔl yu padi, anti, ɔnkul, mek dɛn kam lɛ wi shaku.